Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Instagram sayfamda paylaşmış olduğum bu güzel modelin, babetin anlatımını yapacağım. Çok beğenildi ve çok istek aldı anlatmam konusunda yine. Hemen şöyle gayet zevkle, keyifle örülen kolay bir babet anlatımını malzeme bilgisiyle paylaşmak istiyorum. Başlamak istiyorum. Malzeme bilgisi şöyle: ipim Nako Pırlanta, zaten renk numarasını da babetimde gördüğünüz renk 3409 bir renk numarası. Renkten dolayı da birazcık ışık da farklı çıkabiliyor renkler. Tığ numaram yine 1,75 milim ve tabanlık kullandım. Şöyle tığlamış olduğum tabanlığım 3 katmanlı deri, eva ve keçeden oluşan 3 katmanlı tabanlıkla başladım. Siz dilerseniz bunu direkt hazır taban üzerine yapabilirsiniz. Taban yapımı, örgü taban yapımı önceki videolarımda bulabilirsiniz. Tek videoda çok uzun sürdüğü için araya böyle sıkıştırdım. Güncellenmiş halini örgü tabanlarımda, hazır taban tığlamasında bakabilirsiniz. Keçe taban tığlaması önceki videolarda ikisini de bulabilirsiniz. Sonrasında da modeli taban üzerine, istediğiniz, ister örgü taban üzerine isterseniz direkt keçe taban üzerine yapabilirsiniz. Ben şimdi örgü taban üzerine başlayacağım modelimizi. Bu şekilde hemen başlamak istiyorum. 37-38 numaraya uyumlu bir ölçüsü var. Tabanımızı tamamladık ve şöyle kenarından bir düğüm tabanın içerisinden geçirerek ilmeğin bir düğüm attım. Ve şimdi hemen şöyle topuktan en tepeyi, arka iki dalını şöyle göstermek istiyorum. İki dalı önden, tek dalı kalacak şekilde ayarlıyorum. İpimi bir zincir çekip burada aynı yere sık iğne yaparak başlıyorum. Bir tane tek dalını önde bırakıyoruz. Arkadan iki dalına batarak ta ki şu başladığımız yere kadar sık iğne örüyoruz. Bir sıra gösterip sonrasında kaç sıra sık iğnemizi yapacağımızı sizlerle paylaşacağım. Hızlıca kenar kısımlarını bitirip ön topuk yükseltme, ön tarafı derken babetimizi tamamlayacağız. Hemen sonuna kadar gelelim. Ve ilerleyelim arkadaşlar. Başladığımız yere kadar örüyoruz sık iğne. Evet, sonuna geldim. Son sık iğnemi yapıyorum ve dibine batmıyorum. Direkt ilk yaptığım sık iğne tepesine birleştirdim. Bir zincir çekiyorum ve geriye dönüyorum. Şimdi tabanımızın ters tarafı bize doğru dönük, dibine batarak sık iğne sırasını ikinci sırayı yapıyoruz. Tam toplamda 6 sıra olacak bu sık iğne sıramız. Bu ikinci sıramız, 4 sıra daha yapacağız. Her seferinde böyle terse düze dönerek e, bunu tamamlayacağız. Yani buraya kadar ördüğümüzde tekrar bu tarafa dönüp yapacağız. Bitirdiğimizde tekrar bu tarafını çevirip ters düz şekilde bu ikinci sıramız, 6 sıra toplamda sık iğne yaparak arkadaşlar bu kenar kısmını tamamlayalım. Şöyle göstermek istiyorum. Sonrasında devam edeceğiz. Evet, sonuna kadar ördüm. Bakın en son 6. sırayı yaptık. İç tarafı bize dönük bir şekilde tamamladım burayı. Ve şimdi son sık iğnemi de yapıp birleştiriyorum. Burada tamamlıyoruz. Şimdi çevirdim. Hemen burada yine bir düğüm atacağım. İpimi yine kesmiyorum. Topuk yükseltmeyi de yapıp sonrasında ipimizi keseceğiz ve ön modeline başlayacağız. Tam böyle tepeye denk gelecek. Gördüğünüz üzere. Şöyle yine topuk, burası tepe olarak sayıyoruz. 1 2 3 4 5 6 7 8.'ye hemen iki tam sık iğnenin ortasına, yani tek dalına batmadan ikisini tam içerisinden
geçip ilk 2 ilmeği bir örüyorum. 8 bu tarafa, bu ortasını saymadan 8 de bu tarafa. Toplamda yani 8 8 16 17 tane sık iğneyi hem başlarken ilk 2'yi bir yapıyoruz hem de bitirdiğimizde ilk 2'yi son 2'yi bir yapıp 17 sık iğneyi 15 olarak tamamlayacağız. Şimdi bu iki tanesini bir aldım. 2 3 4 5 6 7 tane oldu ama 8 ilmek üzerine yaptık bu 7 sık iğneyi. Şimdi orta kısmına bir tane yapıyoruz arkadaşlar. 8 de bu tarafa. Yine 8 ilmek üzerine 7 tane. Son 2 taneyi yine birlikte alacağız. 3 4 5 6 7 ve 8.'yi de yine birlikte ördüm. Son bir tane kaydırma yapıp geriye dönüyorum. Hemen kaydırma yaptığım yer değil, yanına sık iğne yaparak yine bu tarafa geliyorum. Bakın son sık iğneye battım. Şu tam yine dibine bir, yanından 2 3 4 tane, 5.'yi kaydırma yaptım. Geriye döndüm. Bu kaydırma yaptığım yere değil, yanındaki sık iğneye yaparak hiç zincir çekmeden direkt geriye döndüm. Bunu da sonuna kadar yapalım. Sonuna geldim. Sondan bir önceki sık iğnemi yaptım. Bu sık iğneyi bu şekilde buraya batmıyorum. İçerisine şöyle iki dal şeklinde görünüyor. Şu yanda kalan bir çıkıntı. Buradan geçirip bir sık iğne buraya yapıyorum. Sonrasında tam dibine bir tane, dibine dediğim alt sırada kaydırma yaptığım yere, bir önceki sırada kaydırma yaptığım yere bir sık iğne. Bunu ilk sık iğne olarak sayıyorum. 2 3 4 5. kaydırma yapıyorum ve geriye dönüyorum. Kaydırma yaptığım yere değil, yanındaki sık iğne üzerine yine sık iğne yaparak burayı da başa kadar gelelim. Devam edelim. Yine bu tarafta yine geldik sonuna. Buraya sık iğne olarak değil, şu görünen 2 dalına batıyoruz. Tekrar göstermek istiyorum. Şurada 2 ilmek görünüyor. Buraya batarak sık iğne yapıyoruz. Hemen alt sırada kaydırma yaptığım yerin yine içerisine bir sık iğne yaptım. İkinci, üçüncü, dördüncü ve 5.'yi kaydırma yapıyorum. Geriye döndüm. Yine yanındaki kaydırma değil, sık iğneye batarak yapıyoruz. Aynı şekilde bu tarafa doğru yine gelelim. Yine sonuna geldim. Buraya bir sık iğne, son sık iğneye batmadan şu iki görünen dalına batarak sık iğne ördüm.
Dibine bir tane, 2, 3, 4, sonuncuyu kaydırma yapıyoruz. Yine kaydırma değil, yanındaki sık iğne yaparak başlıyoruz. Son sıramız topuk yükseltmede. Sonuna kadar örelim. Orada ipimizi keseceğiz. Evet, sonuna geldim. Şimdi hemen yine son sık iğnemi yapıp tam dibindeki sık iğneye batmadan şu iki dalını batıyorum. Bir sık iğne de buraya yaptım ve tam dibine kaydırma yaparak burayı bitiriyorum. Bir zincir çekebilirsiniz. Kenar kısımlarını ördüğümüzde oraya ipi yürüteceğiz. Arada topuk yükseltmemizi de tamamladık. Bu şekilde bitirmiş olduk. Hemen ön modeline geçiş yapacağız. Modeli tam yine burun kısmından şöyle ilmek ayrıştırıcı takabilirsiniz buraya. Göz kararı bir şekilde ben böyle ortayı buldum. Evet, şimdi hemen işaretledim. Şu ilk iki tanesini en tepeyi ayırdığımızdan sağa ve sola 4 tane, tepedekiyle birlikte 9 tane ilmeği 7'ye düşüreceğiz. Hemen ilk ilmeğimle yanındakini bir aldım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 sayıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 2 taneyi de son 2 taneyi de birlikte örerek 7 tane, toplamda 9'du. 9 ilmek üzerine 7 tane sık iğne yaptık. Hemen yanından 2 tane kaydırma yaparak geriye döndüm ve ilk yaptığım kaydırmaya 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Sonuncusunu da şöyle tam dibine batmayı unutmayalım. O ilk aldığımız 2 taneyi onun içerisine. Şimdi hemen 2 tane yandan kaydırma yapıyorum. Tığımı alttan geçirip ipimi hemen bu şekilde bir iki kaydırmamı yaptım. Şimdi geriye döndüm. Burada modelimizi kuracağız. İkinciye batarken şu içerisine değil, sık iğne içerisine tam şu orta, şimdi bu ikincide daha net görünecektir. Bu başlangıç olduğu için ilki bir tane sık iğne yaptım. Yanından içerisine yanındakinin bir yanındakinin şu çizgi görünen şu çizgi arasına yapıyoruz sık iğnelerimizi. Bu içerisine değil, bir alt tarafta çizgi oluşan çizgi içerisine yanındakini sık iğne içerisine yapıyoruz. Bir yanındakini alt tarafta kısma yapıyoruz. Bir tane sık iğne içerisine, bir tane yanından alt taraftaki kısma yapıyoruz. Hemen bir tane sık iğne içerisine ve son kısmı yine hem başlarken hem bitirdiğimizde model denk geldi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane ilmeğimiz oldu bu sırada da. Ve yanından 2 tane kaydırmamızı yapıp geriye döndük. Bu geriye döndüğümüzde yine ikinciye artırmalarımız oluyor. İkinciye hemen yani yanındaki sık iğne tepesine batarak başlıyoruz. Normal sık iğne olarak örüyoruz bu sıraları. Bu sırada da 10 tane sık iğnemizi sayarak ilerlersek
En azından eksiğimiz olduğunda hemen fark etmemiz daha kolay olur. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane sık iğne yaptık. Şimdi yanından hemen 2 kaydırma ve geriye döndüm. Burada ikinciye ilk yaptığım kaydırmaya, sonuncusu değil, ilk yaptığım kaydırmaya bir sık iğne yaparak başlıyorum. Çünkü yanındakinin model kısmına denk gelmesi gerekiyor üst üste. Şu içerisine değil, ikinciyi bir alt sırada yaptığım model tam bu iki kanadın arasına batıyoruz. Şimdi daha net görünecek. Yanındakini yine normal sık iğne tepesine, yanındaki model kısmımızın göstermek istiyorum. Tam içerisine batarak ilerliyoruz. İki kanadın arasından normal bir sık iğne, iki kanadın arasından batıyoruz. Zaten battığımızda görünüyor. Bakın iki kanadın arasına batarak üst üste denk gelmesini sağlıyoruz. Son modelimizde yine iki kanadımın, bir alttaki modelin iki kanadının arasına tam batıyoruz. Sonuna yine başlangıçta bir sık iğneydi. Bu sırada yine bir sık iğnemiz denk geldi. Hemen iki kaydırma yapıyorum ve geriye dönüyorum. Yine yanındaki ikinci sık iğneye batarak ikinci ilmeğe, bu sırada yine düz bir sık iğne örüyoruz. Bir sıra daha gösterdiğimde çözeceksiniz. 28 arttırmaya kadar bu şekilde arttırmamız olacak. Modeli de zaten şimdi sayacağım, kaç sıra model koyacağız. Tam dibine de batıp iki kaydırma yapıyorum ve geriye dönüyorum. Zaten bakın göründüğü gibi kendini göstermeye başladı modelimiz. Şimdi ikinciye değil, pardon, ikinci kaydırma değil, ilk kaydırmamız oluyor. Buraya yine tam tepesine değil, sık iğneye model yapıyoruz. Şu bir alt, o çizgi, oluşan çizgi sırasından yanına bir sık iğne. Bu sırayı da bir sıra böyle başlangıç ve son sık iğne, bir sırada modelle başlıyor. Ön kısmımızdan bahsediyorum. Yine araya alt sıradaki hemen model arasından modelimizi yaptık. Bir sık iğne, yine şöyle göstermek istiyorum. Modelimizi yaptık. Zaten tığınız şu anda ipin renginden dolayı belki tam net görünmüyor battığım yer, ama o tığınız orada kolaylıkla, bir boşluk var, orayı batmanız çok kolay olacaktır. Burada boşluk yok gibi görünüyor. Şu kısım değil, tam model arasına, içerisine doğru inelim. Modelimizin iki kanadı arasına. Bir sık iğne ve sonra tekrar bir model kurarak tamamlıyoruz bu sırayı da. İki kaydırma yaptık. Yine terse döndüğümüzde normal sık iğnemizi yaptığımız ilk kaydırmaya üzerine yaparak devam ediyoruz. Bu şekilde bu modellerimizi ben söyleyeyim ne kadar yapacağız. Bakın başladık. İlk 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 model olana kadar geliyoruz. Hatta bu tarafa doğru, evet, 8 tane model yapıyoruz. Sık iğne sıramız olacak bu tarafta. 2 kat 2 sıra sık iğnemiz olacak.
arkadaşlar. Bunu devam edelim. 1 2 3 4 5 6 7 8 sıra modelimizi arttırmalarımızı yaparak devam edelim. Sonrasında birlikte öreceğiz. Evet. Bakın arkadaşlar, buraya kadar ördüm. Toplamda 1 2 3 4 5 6 7 8 tane model kurdum. Sık iğne ile bu tarafa geldim. 2 kaydırmamı yaptım. 24 tane ilmeğimiz var. Ama biz 28 olana kadar arttırmalarımız devam edecek. 2 kaydırmayı yaptıktan sonra sade model kısmını bitirdik, şu kısmı. Ve burada bakın ikinciye yine sık iğne yaparak başlıyorum, ama sık iğnemi şöyle yine baştan değil, normal aynı model yaparken şu çizgi oluşan bu çizgi kısmından yapacağız. Sık iğnelerimizi 2 3 toplamda 24'lü bu tarafa gelirken, şimdi karşıya döndüğümde 25 tane sık iğne olması lazım. Bunu sayarak ilerleyelim. Şöyle kalınca bir sık iğnemiz olacak yani. Sık iğne üzerine tekrar sık iğne yaparak devam ediyoruz. Şu boşluklar zaten görünüyor. Her boşluğumuza bir sık iğne ile devam edelim sonuna kadar. Evet, 25 tane ilmeğimiz oldu. Tam dibine yine aynı şekilde batarak 2 kaydırma yapıyorum. Şurayı belirtmek istiyorum. Eğer bu 37, 38, 36'da, 35'te bu sayılarla ilerleyebilirsiniz. 39 ve üzeri numaralarda da bunun şu modeli 8 değil de 9, 10'a kadar çıkarın. 40, 41 yapacaksanız bu model kısmını fazlalaştırarak devam edin. Yine üstteki şu kutucuklu ve en son modelimizi aynı şekilde yapıp sadece ön kısımdan uzatın. Büyük olsun, büyük numaralarda, 39 ve üzeri numaralarda. Bir de 28 arttırma değil de örneğin 39'da 30 yapabilirsiniz. 40, 41'de 32, 34'e kadar bunun arttırma kısmını ilerletebilirsiniz. Sistem tekniği bu şekilde, çok basit bir teknikle ilerliyor. Hemen geriye döneceğim. Geriye döndüm. İlmeğimizin başını aldık. Şöyle tekrar göstermek istiyorum. Bir zincir çekerek, bu ikinciye değil, hemen ilk sık iğnemize şöyle bir çakma sık iğne yaptık. Zincir de çekebiliriz. Burada aralarda bir tane zincirimiz olacak, ama yine ilmek sayımız burada 25'te 26 olacak. Ona dikkat edelim. Bir tane atlıyoruz. Bir zincir çekerek yarım trabzan şeklinde ilerliyoruz. Bir tane atladım, diğer boşluğa yarım trabzan yaptım. Bir tane atladım, yarım trabzan yapıyoruz. Aralarda bir zincir çekiyoruz. Bir tane atladım, yarım trabzan, sonuna kadar ilerleyelim. Evet, sonuna geldim. Bir zincir çektim. Tam dibindeki kısma yine yarım trabzan yaparak kapattım. Toplamda 26 tane, ilk başta çektiğim bir zinciri de sayarak 26 tane sık yani ilmeğimiz oldu burada da. Ve iki kaydırma yapıp geriye dönüyorum. İlkine şöyle bakın arkadaşlar, göstermek istiyorum. Bir sık iğne yine ilk yaptığım kaydırmaya yaparak yanındakine boşluğa aynı boşluğa bir tane daha yapıyorum. Bu kutucuklar içerisine 2 tane sık iğne olarak ilerliyoruz başa kadar. Sade başlarken bir tane yine arttırmamız oluyordu. Sonuna kadar burada da 27 tane sık iğnemiz olacak. Son kısma kadar kutucuk içerisine her kutucuğa 2 tane sık iğne yapıyoruz.
Evet, son kutucuğa da 2 tane yaptıktan sonra tekrar 2 kaydırma yapıp burada yine ipimin başını alıyorum. Direkt bir zincir çektim ve üçüncüye burada bir zinciri çekmeden tam tepeli gelsin diye bir tane sık iğne yapıp dibine bir zincir çektim. Şimdi bir tane atlıyorum ve buraya bir kutucuk yine aynı şekilde bir tane atlıyorum. Sadece şu direkleri aynı hizada olsun diye başta bir sık iğne yaptım. Yine arada bir boşluk bırakıp yine yarım trabzan şeklinde yarım trabzan şeklinde örüyoruz. Sonuna kadar gelelim. Evet, sonuna geldim. Bakın başlarken dediğim gibi ilk bir tane artırmamızı yaptık. Sonrasında kutucuklarımıza karşılıklı aynı hizada batarak ördük ve sonda yine baştaki gibi bir tane de dibine sık iğne yaparak tamamladım. Toplamda 28 tane ilmekle bitti. Artık artırma işlemi bundan sonra olmayacak arkadaşlar. 2 tane kaydırmamı yan kısmından yapıyorum. Ve geriye dönüyorum. Şimdi hiç arttırma yapmadan bu tarafa doğru bir sıra sık iğne örüyoruz. Arttırma yapmayacağız. 28 ilmekte tamamladık. İkinciye değil, üçüncüye. Yani son yaptığımız sık iğne. Kaydırma değil de sık iğne yapacağız. Burada da yine aynı kutucuk içerisine ikişer tane sık iğne yaparak ilerliyoruz. Sonuna kadar gelelim. Sayalım. Burada da 28 tane. Eğer bu numarada yapıyorsanız dediğim gibi bahsettiğim az önce büyük numaralarda da ne yapmanız gerektiğini sayılarınızı ilerlediğimiz sürece sayarak ilerlersek sökmek zorunda kalmayız. Yanlışımız olduğu zaman eksik veya fazlamızı fark etmiş oluruz. Ne yapıyoruz? Şimdi son sık iğnemi de yapacağım ama önce bir sayayım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27. Zaten başlarken burada bir sık iğnemiz vardı. 28.yi de buraya yaparak yine 2 kaydırma yaptım. Geriye döndüm. Yine buraya bir sık iğne daha öreceğiz. Gelene kadar sonrasında da şu modelimizi kurmaya başlayacağız. Sık iğne sıramızı örelim. Yine arttırma yapmadan şöyle göstermek istiyorum. Yine ikinci değil üçüncüye batarak arttırmamız bittiği için devam ediyoruz. Şöyle düz yine aynı şekilde sık iğne yapıyoruz. Sonuna kadar gelelim. Evet arkadaşlar, şimdi burada biraz yeni yapanlar için bu modeli hemen 2 kaydırmamı yapıp üçüncüye yine bir sık iğne yaptım ve 2 3 4 5 6 7 8 9 tane dolayıp 1 2 üçüncüye üçüncü sık iğnemiz içerisine dediğim gibi şöyle sıkı bir şekilde kaymaması için parmağınızla ilmeğimizi yapıp
Buradaki ilmek gevşekliği önemli değil. Onu zaten sık iğne ile aralarından geçişte kapatacağız. Bir zincir çektim yine. 4 5 6 7 8 9 tane aynı yere yine battım. Şu tığdaki ilmeği içerisinden geçiriyoruz. Tığdaki ilmeği içerisinden geçiriyoruz arkadaşlar. Tığdaki ilmeği içerisinden şöyle parmağımızla üste doğru zaten yaptığımız zaman rahatlıkla çıkıyor. Çok basit. Hani tığ çıkarmak biraz daha çok zahmetli. Hepsini birden çıkarabiliyorsunuz. Kalan 2 ilmek zaten kendiliğinden kolaylıkla çıkıyor. Hemen burada yine kapatıyoruz ve bundan toplamda 4 tane olacak. 2 tane daha yapıyoruz. Evet, 4 tane yaptım. 1 2 3 dördüncüye sık iğne ile kapattım. Yine göstermek istiyorum. Bakın arada 1 2 3 dördüncüye, pardon, yine üçüncüye sık iğne ile kapatıyoruz. 4 olarak saymışım. İşte saymamın nedeni de bu. Üçüncüye yanına bir sık iğne daha yapıp tekrar modeli kuruyoruz. Bu şekilde bir kez daha göstereceğim. 4 5 6 7 8 9 1 2 üçüncüye, bunu 8 de dolayabilirsiniz, tamamen size kalmış. Şöyle ipimizi üstten alarak dolayarak çıkartmak, eliniz alışınca gayet kolay bir şekilde yapacaksınız. Hiçbir zorluğu yok. Çok da keyifli örmesi ve kapatıyorum tığımla. Bunun gibi yine buraya kadar 4 modelden oluşacak arkadaşlar. Sonuna kadar bakın. 4 model olacak şekilde bunu tamamlayalım. 4 kanattan oluşuyor. Aynı başta yaptığımız gibi sonuna kadar devam edelim. Evet, sonuna kadar bakın arkadaşlar, 4 tane yaptım. Bu model düzelecek şimdi sık iğne sırasında ve kalan, şöyle göstermek istiyorum. Üçüncüye zaten kapatıyoruz sık iğne ile ve 2 kaydırma yapıp geriye dönüyorum. Şimdi geriye döndüğümüzde önce şu üçüncüye batalım. Bir sık iğne yaparak, babet büyüdüğü için elimde, hazır taban üzerine de biraz sadece şu kısmı zorlar, gerisinde sıkıntı yok. Şu aralara toplamda 28 sık iğne denk gelecek şekilde örüyoruz arkadaşlar. Hani her bir araya da örmenize gerek yok. Dediğim gibi toplam 28 sık iğnemiz olacak. Çünkü bu ara boşlukları hem buraya hem buraya değil, sadece ayarlayın. 28 sık iğne gelecek, denk gelecek şekilde bu kısımları örüyoruz. Şu son kısımlara yapalım ve şu sık iğne aralarına batmadan direkt, yani burada 2 tane sık iğne yapmıştık ya, onlara batmadan geçiş yapalım. Dediğim gibi yani 30, şu her bir araya batmanıza gerek yok. Bakın gördüğünüz gibi bu tarafına battım. Sadece 28 ilmeği burada ayarlayalım. Önemli olan karşıya sık iğne ile geçiş yapmak. Aralara batarak, ama şu başlangıçtaki ve dipteki ara boşluklara batalım. Çünkü aradaki 2 tane sık iğneye batmayacağımız için şu birleşmesi güzel olsun. Evet. 28 tane olacak şekilde ara boşluklara batarak karşıya kadar gelelim arkadaşlar. Evet, 28 tane sık iğnemiz oldu. Sayarak, dediğim gibi aralarda sayarak bunu ayarladık. 28 sık iğnemiz olması için
Hemen yine 2 kaydırma, son sık iğnemize battık, 2 kaydırma yapıyorum. Ve geriye dönüyorum. Burada karşıya geçip yan kısımlarını öreceğiz. Evet, yine arkadaşlar geldik. Bakın burada da hemen şu üçüncünün hizasında göstermek istiyorum. Arttırma yapmamak için şu kısma sık iğne yapıyorum. Yine burada kalın bir sık iğnemiz olacak. İçerisine değil, sık iğnelerimizin şöyle modellerimizin yine içerisine batarak 2 karşıya kadar geçiyoruz. Yine bunu ayarlıyoruz. Yani 28 tane olacak şekilde, denk gelecek şekilde. Bakın şu aralı boşluklara kalın bir sık iğne olması için şu yan kısımlara birer tane, buraları atlamayalım. Yine diğer taraflara ara ara batarak 28 sık iğne elde edelim. Sonuna kadar gelelim. Bu sıramızı da yine bu aralara atlamadan yapıyoruz. Bakın toparlandı ve gayet çok hoş bir görüntüsü oldu. Hemen sonuna kadar 28 sık iğne olacak şekilde dağıtım yapalım. Bu aralara ayırıp şu boşluklara birer kez batıyoruz. Diğer yerlerini de ayarlayıp 28 sık iğne yapalım. Devam edelim. Evet, 28 tane sık iğnemizi yaptık. Hem bu modelimizin böyle bu tarzda sık iğneler modelimizi hem daha dik hem de şöyle arkaya doğru yatmasını engelliyor. Modelimizi tamamladık. Ön kısmı dediğim gibi daha uzun olmasını istiyorsanız şu kısımdan birkaç sıra daha fazla yaparak bunu ayarlayabilirsiniz. Hemen direkt yan kısımlarına geçiş yapıyoruz. Hızlıca yanlarını da bitirip babetimizin tabana ekleyip tamamlayalım arkadaşlar. Bir kaydırma yaptım burada ve hızlıca sık iğne yaparak ilerleyelim. Bu taraftan ipimizi de şu araya alarak örüyoruz. Arada yürütmek için. İlk etapta biraz çektirip evet, buraya tutturduktan sonra bu ipimizi arada yürüterek gizliyoruz. Hızlıca buraya kadar örelim. Evet, bakın ipimizin olduğu kısım kaydırmayla bitirmiştik ve bu kaydırmayla bitirdiğim yere bir tane batarak hemen topuğumuzu yükselttiğimiz son sıraya direkt devam ediyoruz. Sık iğne ile buraya kadar gelelim. Aynı kısımda yine şu iki dalını alarak burada yine iki dalını alıyoruz ve devam ediyoruz. Burada artık kaydırmalarımız olacak modelimizin ön kısmına, oraya kadar örelim. Evet, buraya kadar ördük. Aynen topukta da yine topuk yükseltmede ne yaptıysam bu sırada buraya geçtiğimde örüp geldim. Hemen sık iğne sırasının sonuna geldiğimizde burada ilk sık iğneyi kaydırma yapıyorum. Yanından bir tane daha alıyorum. 2 kaydırma yapıp geriye döndüm. 1 2 üçüncüye sık iğne yaparak karşı tarafa doğru geçelim. Burada sadece şu modelimizden yaptığımız kaydırmaları göstereceğim. Onun dışında buraları zaten biliyoruz. Bu tarafa doğru gelelim. Evet, sonuna geldim. Yine bu taraftan da
Şöyle sayarak ilerleyeceğim. 2 tane kaydırmamızı almıştık. 26 tane olması lazım. 28'in ikisini bu tarafta aldık. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28. Hemen şurada ilk sık iğnemizden burada da 2 tane kaydırma yapacağız. 1, 2 ve geriye dönüyoruz. Üçüncüye yine batarak diğer tarafa kadar sık iğne örelim. Yine sonuna geldim. Bu sefer buradan bir tane alacağım. Şöyle araya bir kaydırma yapıp sonraki sırada yine 2 tane olacak. Burada da bir kaydırma yaptığım için ikinciye batıyorum. Yine sonuna kadar devam edelim. Yine sonuna geldim. Yine burada da bir tane yapıyorum bu sırada. Ve devam edeceğiz. İkinciye batarak karşı tarafa geçelim. Yine sık iğne yapalım diğer başa kadar. Evet arkadaşlar, sonuna yine geldim. Bu kez buradan 2 tane kaydırma yapacağım. Eğer dilerseniz siz alt sıradan da bir kaydırma, şu önünün geniş olduğunu düşünüyorsanız bu bir tane yaptığım yere yine hepsinde 2 alarak da devam edebilirsiniz. 2 kaydırma yaptım. Yine bakın ikinci değil üçüncüye burada bu tarafa da bir kez daha gelip 2 kaydırma yapacağız. Sonrasında bu tarafa daha bir kez daha son gelip bundan sonra da sık iğne sıramızı tamamlayıp kaydırmayla dönüp bitireceğiz babetimizi. Şimdi bir bu tarafa gelelim. Sık iğnemizi örüp 2 tane kaydırma alarak sonrasında yine bu tarafa gelip bitireceğiz kenar kısmını. Evet, sonuna geldik. Taban kısmımızın sonuna gelmiş bulunuyoruz. Ve burada hemen arkadaşlar bakın. Şöyle bir kaydırma yaptım ve geriye dönüp ikincisinden kaydırma yaparak bu sırayı tamamlayacağız. Ters tarafı bize bakacak yüzünden kaydırmalarımızı yapıyoruz sonuna kadar ve babetimizi bitiriyoruz. Sonuna kadar gelelim kaydırma yaparak. Evet, sonuna geldim. Son kısımda yine şuradan bir tane kaydırma yapıp tamamlıyorum. Bir zincir çektim. Bakın öndeki modelimizin de yine aynı yere denk gelecek şekilde tamamladık. 2 modelimiz ortada kaldı. Burada hemen ipimi kesip arka tarafı alıp tabana birleştirme işlemini yapalım. Tabana birleştirme işlemini geçtik. Bakın çok güzel bir model. Gördüğünüz gibi birleştiğinde tabana patik olarak da bu şekilde örebilirsiniz. Sıkı bir şekilde yaptım. Hemen taban tığlamamı daha önce yapmıştım ben. Bir önceki videolarda bulabilirsiniz. Rasim Uyar tabanlıklı 37-38 numaraya uyumlu. Tabanımı önceki videolarda çekmiştim. Hem örgü hem hazır keçe taban tığlamasını, video uzun sürmesin diye detaylı bir şekilde anlatımını yaptım. Tam tepede bitirmiştim ben. Hemen tepede topuktaki tepe kısmını buluyorum. Ve birleştirmeme şurada bakın zaten birleştirdiğim yer. Buradan sık iğne ile ister kaydırma yapın ister sık iğne ile birleştirmemizi başlıyoruz. Yanından 2 dalını alıyorum. Bu örgü tabanın tek dalını alarak kapatıyorum. Yanından 2 dalını örgü tabanın tek dalını alarak kapatıyorum. Bu şekilde sonuna kadar ilerleyelim.
hızlıca bir de kenar kaydırması var. Onu da gösterip bitireceğiz. Sonuna kadar gelelim. Tek dallarından tabanımızın çift dalını alıyoruz. Hazır tabanımızdan örgü tabanımızın tek dalını alarak birleştirmeyi yapıyoruz. Tekrar bir kez daha gösterip tamamlıyorum. Hızlıca bitirelim. Evet, sonuna kadar birleştirmemizi yaptık. Son dibindeki şu iki taneyi kaydırma yaparak tamamlıyorum. Ve hemen geriye çevirdim. Şu ipim alttan bir sırada bu tarafa kaydırmamız var. Bunu tamamen sizin keyfinize, zevkinize kalmış. Şu boşlukları kapatmak adına kaydırmamızı yapıp tamamlıyoruz. Hızlıca şu aralardan kaydırma yaparak ilerleyelim. Ve babetimizin son aşaması burada bitiyor. Evet, sonuna kadar geldim. Hemen ilk yaptığım kaydırmaya birleştirip bir zincir çekip ipimizi kesiyoruz. Şöyle ikinci kaydırmadan aşağıya çektim ipimi. Bakın devam gibi görünüyor. Şu arka kısımlarında tabanımızın burasından yürütüp ipimizi temizleyelim. Evet arkadaşlar, babetimizi tamamladık. Şöyle gördüğünüz gibi gayet muntazam bir şekilde bir görüntüsü var. Ayakta da çok hoş duruyor. Basit yapımıyla da çok şık duran bir babet oldu. Hemen şöyle alt tarafını göstermek istiyorum. Topuk yükseltmesiyle birlikte şahane bir babet oldu. Hemen şöyle yan yana koymak istiyorum. Beni sabırla dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Başka bir videoda görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.